Gangamohon Ruaja kamini BC Labansora mung Horichoron Riyangni nukhungo hor nangwi thapla chawi thangmani. Phiyaba o kokrokno tongjaknai nok kwrwi hinwi khwnawi 49 Chawmanu YTF Block Committee, Block Committee ni President Umakanto Tripura tei Vice President Kusum Tripura tei Organize Secretary Topon Debbarma tei joto sengkrakni adongrokno pal baksa yak baksa khe tongjaknai nok swnamwi rilaimani. Yaphang mura ma thansa. Buphang phangsani bedek bupura yaphang mura ma thansa. Ni ata nini sinimung? Aini mung khe Horichoron Riya. Kwma para hiya pe? Muddo Santa Gangamon para. Oh, nini oro youth rok phaima kwma karon phaimi? Chini youth rok phaima khe ano chubani phaio. Chubani phaijak, khakchang muchunga. Hingke nini ma tang khinang jao. Tei lasik no mai khe. Hingke norok kwman twi phaimi oro joto? Thanayo bo Horichoron Riyang Gangamon parani. Boni nok khamye, khamman bagye, chwng tabuk khe youth ni hoite phaiye, chwng bono chubachu nangkhruye nok tab riha. Acha, chwng tini o joto phailaiha, chini youth ni hoite chini YTF ni president ato Umakanto Tripura phaikha. Chwng joto tini bo Horichoron Riyang ni bini nok tangna chubachu rina hwnkhe chwng joto phailaiha oro, tini tanglaiha. Hwnkhe pai phano paiha, tari sari nang nang ha chwng joto thanglai mano ha. Aboni bagwi chwng jotono hambai yaphar.